Hola, ¿qué tal nuevamente amigos? Soy Tefe Coyote F1 y aquí les traigo en esta ocasión otra noticia más en relación con el mundo del deporte motor mundial. Y bueno, porque como sabemos, el Subaru Solterra se transforma precisamente en el primer coche de seguridad totalmente eléctrico del Mundial de Superbikes. Y bueno, como sabemos, este SUV nipón será el encargado de guiar a las mejores motos, a las mejores motocicletas de carrera del mundo durante las siguientes tres temporadas. Y bueno, ahora sí, más que decir, vamos a hablar un poco de aquello. Bueno, como sabemos, los coches eléctricos, o sea, los automóviles eléctricos, siguen rompiendo barreras y llegando a lugares donde parecía imposible su presencia. Y bueno, ahora el Subaru Solterra añade un hito más al transformarse en el nuevo coche de seguridad del Mundial de Superbikes. Será también el primer vehículo de cero emisiones en asumir esta labor. Y bueno, así las cosas, este SUV totalmente eléctrico japonés va a ejercer como guía de una nutrida parrilla que cada año está en esta categoría paralela a MotoGP. Reúne a las mejores motocicletas, las mejores motos de competición del mundo en manos de los pilotos más rápidos. Y bueno, y así será para las siguientes tres temporadas, tal y como consta el comunicado del anuncio. Bueno, por la presencia del Solterra no se va a limitar a la seguridad de las pistas durante las competencias. Bueno, según el comunicado de la marca Subaru, la marca automotriz de las Pléyades va a poseer un hospitality propio dentro del paddock de la Superbike. Y bueno, este estará abierto al público por todo el fin de semana de la competencia y va a ofrecer toda clase de actividades con este coche como protagonista, desde muestras interactivas, sus principales cualidades y tecnología, hasta pruebas de conducción. Y bueno, en España, o sea, de donde es esta misma página web, Caranderebre España, se va a tener la posibilidad, o sea, se va a tener dos posibilidades para contemplar este modelo en acción y disfrutar con su experiencia. Bueno, en primer lugar, la competencia que se va a disputar en el circuito Motorland de Alcañiz entre los días 26 y 28 de septiembre. Y la segunda oportunidad será precisamente entre los próximos días entre los próximos 17 y 19 de octubre en Jerez de la Frontera, precisamente en el circuito Ángel Nieto. Y bueno, y con esto me despido. Adiós, que me fuera. Chao.